Timersuutini assigiinngitsuni unammersuarnissaq naleroorlugutimi pissatsinnerpaaffimminut tiguusarnissaa eqqoruminaassinnaasoq uani aallakaatitami oqaloqatigisatta arlallit oqaatigaat. Unammersuariaatsimmi assigiinngitsut ukiup kaajallakkiartornerani piffissani assigiinngitsuni pissartanngorniuffiusarput. Nunatsinni timersuutit amerlanersaanni unammersuariaaseq imaappoq: Sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerani unammersuarnerit pisarlutik nunani allani qaammatit arlalissuit atorlugit unammeqattaarnerit pisartut. Uani aallakaatitami timersuutit sammisassagut tassaapput maratonnertartup timip pissatsinnerpaaffissaanik naleruiniarnera. Aamma tikikkumaarparput Ironmanimi unammisartup sungiusarnissaminik pilersaarusiortarnera. Poorskikkut tassaapput aamma nunatsinni pissartanngorniuffiungajunnerit ilaat. Sisoraatinik oqilaniuttartut poorski naleroorlugu pissatsinnerpaaffissamut pilersaarusiortarnerat tusaaqarfigissavarput. Tassunga ilanngullugu Arctic Circle Race-imut piareersartarneq aamma nassuiaateqarfigineqarumaarpoq. Assammik arsarnermi aamma sapaatip akunnera missiliorlugu pissartanngorniuttoqartarpoq. Tassanilu unammilligassaq qasujaassutimiiginnarani aamma iligiittut sungiusarnissamiittarpoq. Siullermik maratonnertussaatilluni piareersartarneq sammilaariartigu. Tassa taanna arriitsuaqqamik sananiarsarisarpara, taamaammat oqarpunga timi salloqittarnaveersaarnissaa pingaartorujussuusoq. Sivisuumik pilersaarusiortariaqarpoq, qaammatit pingasut ukiup affaaluunniit, sapaatip akunneranut imatut takisoq, sapaammi langtur ataaseq, taava sinneri taakku nammineq timi qanoq ullumikkut qanoq ippunga, ullumikkut intervallertussaavunga, aqasoqqavunga, taava intervallissanngilanga arpaannassuunga. Friskiuguma interval. Tassa imaappoq arriitsunnguamik qummukartinniarsarisariaqarpoq pitsanngortikkiartuaarlugu ulloq taanna eqqorniaraanni toppernissaq. Taamaammat imaalisoqarsinnaannginnami arriitsunnguamik sanasariaqarpoq. Taamaammat arpattaleqqaanut aamma taanna pingaartorujussuuvoq, tassanngaannaq, ima qaqisoq arriitsunnguamik. Taava eqqortumik ima, kusanartumillu ima angusaqartoqarsinnaavoq, nukillaat qanoq. Ilaasa sakkortunaartarunarpaat qaammat taannanngortoq sungiusalerlutik imaluunniit qaammatit marluinnanngortoq taanna isumaqarpunga ajortoq. Sivisuumik pilersaarusiortariaqarpoq pitsanngortikkiartuaarlugu timeq. Taamatut unammisartuussagaanni. Qanormi aamma, tassami ulloq taannarpiaq eqqorluarniartariaqarpoq. Ilai aamma immaqa siusinaarlutik nukittunerpaaffissartik eqqorsinnaavaat imaluunniit nukittunerpaaffissartik ullormik eqquisinngitsoorlugu. Aap, tassa taanna ilumuuippoq, ilaatigut taanna eqqorusunnartorujorujussuusarpoq. Aammalu sungiusarneq sakkortusiartuaartillugu taavalu aamma trappaneernissaq taanna suaararpassuusarami taavalu aamma skageriataarneri allat pitsassuannguleruttorluni ajutuutallanneq. Amerlasoorujussuusinnaasarami taavalu, taanna ulloq taannaqqeqqissaaq ilaatigut eqqoruminaattorujorujussuuvoq, uanga eqquinnikuunngilara oqarluaannaraanni. Kisianni ataasiaq Brugsenip arpatsitsisoq ukioq eqqaamanngilara. Arpalluarujorujussuarnikuuvunga taamanikkut 20 kilometer unammissutaasartoq 1 time 7 minutsillarakku. Oqarpunga ulloq taanna maratonnersimasuuguma 32-rsimassagaluarpara. Ila assersuutigiinnarlugu taamaammat. Toppiartoqarsinnaavoq ilaanni ila sapaatip akunnera ima ullut 14. Taamaammat eqqoqqeqqissaarlugu soorunami nuannersorujussuussagaluarpoq. Illimmi qanoq periuseqartarpa ilai timersortartut sapaatip akunnerani skemaliorlutik sungiusaasuminninngaanniit naammassiniagassaminik tunineqartarput. Illimmi qanoq timip piareertikkiartuaarnissaanut suleriuseqartarpit? Uanga ataasiaannaavillunga programmi malinnikuuara, malikkaluarnikuuara kisianni taamanili maratonnertaleqqaarlunga. Kisianni uani taamanili uannuunngilaq. Pissutigalugu uagut silarput eqqaavarput allanngoriasaartarpoq. sialuk anorillu atoriasaartarpugut, nukipparujussuit atorsinnaasarpugut anorlersumi arpakkaangatta Nuummi, tassami nunatsinni. Programmi taamaammat ullumikkut imaassuutit, aqagu imaassuutit, aqaguagu imaassuutit. Uanga taakku atorsinnaanngilakka. Uanga nammineq niaqora qanna, timima nalunngissusia atorlugu sanasarpunga. Ullumikkut friskiuguma intervalissaanga. Taava aqagu ullut tamaasa intervalertoqarsinnaannginnami. Tassa imaappoq sapaatip akunneranut marloriartarpunga uanga. Sapaatip akunneranut, ullut arfineq arpakkut ulloq ataaseq pereerfigisarpara. Taamaalillunga nammineq aaqqissuuttarpara. Maratonertartoq najoqqutalersorpallaarani timiminulli naalaarnerulluni piareersartartoq Ironmanimut nammeqataasut allaanerusumik periuseqartarput. Sakkortuumik sungiusassagaangama programmilertarpunga. Soorlu aallaqqaatai aallaqqaasiutaasarput naqqaninngaanneernerusut, taava sakkortusiartugaarluni programmi sapaatip akunnera ingerlaneranni. Taava ilai pauserfeqarlutik. Taava sakkortunerpaajusarpoq immaqa qaammat ataaseq ullut 14 missaat akornanni nallertinnagu, sakkortunerpaamik sungiusariarluni ullut 14-iinnanngoraangata sallaalliartortillugu. Taava unamminissamut timi nukissaqarluarnerulluni formiginnarnerusertarpoq. Soorlu assersuutigalugu sisoraatinik qilaniunnermi poorskikkunni pissartanngorniuttarpusi. Sapaatip akunnera taanna timip pissatsinnerpaaffissaa eqqoriarniarlugu qanoq iliortarpit? NSP-mi sungiusaqataasarpunga, uku inersimasunut sungiusarnerit assigiinngitsuusarput, malinnaarusaatiinnartarpunga. Taava saniatigut takisuumik ingerlaarsinnaasarpunga imaluunniit arpallunga. Taava kisianni nalleriartortillugu sungiusarnera appariartortittarpara. Taava GM-ip nalaani nukissaqarneruniassagama sakkortusarama ullut tulleriit unammiuaaleraangatta, formiginnissaq anguniarlugu tamaasa nukissaqarfiginiarlugit. Qanormi Ironman taamani illit peqataaffigisussanngorakku piffissaq eqqortoq timip nukittunerpaaffissaa qanoq taamani eqqoriartussanngorakku qanoq suleriuseqarpit? Taamanikkut programmeqareerpunga. Danmarkiminngaanniit programmimik nassitsittarpugut qanoq sungiusassanerluta. Taava qaammat sioqqullugu sakkortoorujussuarmik programmeqarpugut. Taava qaammat taannanngulermat, qaammat taajunnaarmat appariartorpoq programmerput. Taava programmi malerusaatiinnaavippara taanna. Taava maleriarakku formigillunga ingerlaarpara aamma Ironman. Nunakkut arpattussanngornermi allaaneruva suleriaaseq imaluunniit assiguppat? Assigisorujussuupput, kisianni nunakkut unammissagaangama nunakkut sungiusarnerusarpunga taavalu qaqqanut majuarnerullunga. Taava aamma nukippassuit atornerusaramik nunakkut arpakkaanni. Nukiit allanngorartut aqqusinerminngaanniit arpannermik. Taava kisianni aamma nunakkut nuannarinerujussuugakku eqqarsartariaatsikkut, qanoq pissarsiaqarfiginerusarakkit nunamiikkaangama. Soorlu killeqanngiusattumik nunamut arpassinnaasarpunga nuannarinermut. Kisianni qanilliartortillugu unamminissara aamma sakkukillisittarpara naannerusunillu arpattarlunga eqqissiivillunga. Timersortartut amerlanerujartortut ukioq kaajallallugu sungiusarneq ingerlattalerpaat, sulilu apinngerujuttoq sisorartartut ukiussamut piareersalersarput. Tassami ukiup naallugu sungiusarnissaq pingaaruteqartarpoq. Aamma aasakkut ilaanni arpannerit, imaluunniit nunami pisuttuarnerit, imaluunniit qajartornerit, timi assigiinngitsunik atornissaa pingaaruteqarpoq. Timi assigiinngitsunik timersuuteqaraangatta taava pisinnaasaa qaffassartaartigami taamaalilluni. Soorunami aasap ilaanni qasuersaartartoqartarpoq aamma piffissap ilaa, assoruttarneq killeqartarpoq. Kisianni ajornanngippat ukiup naallugu ingerlaterusaarnissaa pingaaruteqarpoq. Qanormi tassami poorskip ukiumiit ukiumut ullui allanngorartuupput. Paasigaanni sapaatip akunnera taanna poorski tassani inissimasussaavoq. Taava taanna najoqqutaralugu qanoq ilissi pilersarusiornersi ingerlasarpa? Tassa eqqaallatsiarpara sapaatip akunnera arlalinngorlugit, tassami sakkortusiat assigiinngitsut inissitsitertarput. Taava ilaanni qaammataannanngoriartuaarnerani ajornanngippat sakkortuut arlalinngorlugit misilissimasariaqarput. Taava tikilivinnerani sapaatip akunneri soorlu kingulliit pingasut, taakkua pingaaruteqalaarput qanoq iluamik pissallugit. Immaqa sapaatip akunneri pingasuinnanngornerini sakkortuumik sapaatip akunneri ingerlanneqarsinnaavoq. Tullia marluinnanngornerani akunnattumik. Taava kingulleq GM-erfissaq sioqqutilaarlugu sapaatip akunnera. Taanna timi qasuersaarfigissavaa. Qanormi makkua illoqarfimmi unammiuaarnerat COP-inik taaneqartartut, taakkua qanoq uuttuutitut atorsinnaatigivisigit sungiusarnissi ingerlanerani? Ja, tassa pingaarutilerujussuupput uku sapaatip akunnikkaarlugit COP-ertarnerit, unammeqattaartarnerit. Timi pisinnaasaat nammineerluta maluginiartarpugut taakkunani. Taavalu suunuku sanngiiffigivugut, suunuku nukittuffigivugut taava inuit ataasiakkaarluta. Taavalu immaqa aamma maluginiarlugu løjpe qanoq ittoq, qummukajaajuppat, ammukajaajuppat, imaluunniit narlusuuppat. Taakkua timi pisinnaasaat najoqqutaralugit imminut suna akilersinnaaneruga ataatsimut tamaat unammiffik eqqarsaatigissagaanni. Soorlu 5 kilometeriinnerani qanoq aallassuunga, qaqugukkut nukittunerunga ilakkut naleqqiullugit. Qanoq ilioruma, assorooruma ajunnginneruva. Ilaanni assersuutigalugu qummukajaannguit takinngitsut tamakkiiffigigaanni immaqa 100 meteri. Kia taas timi qasutipiloorsimagakku immaqa 2 kilometeri timi aaqqinniarsareqqaassavara, qanoq optimalimik imaattussagukku. Kisianni taanna immaqa 100 meteri sakkortuallaannginngitsumik atoriarsinnarlugu qaavaninngaanniit assorooruma. Taamaalilluni immaqa sukkanerusumik nukinnik atuilluarnerullugu immaqa timerasuporupiluunngikkaluarlugu ingerlaarsinnaanani taanna. Tassa taama ataatsimut oqaatigalugu timi ataasiakkaat pisinnaasaat nammineq maluginiarlugit suut sukkut pitsaaffiginerusinnaanerullugit. Taakkua, taava soorunami aamma imminnut, immitsinnut unammisarpugut ilaa. Ilai sukutsimik sukkanerusarput, ilai classicimik sukkanerusarput, ullut ilai perraannerusarput, soorlu taamatut. Soorunami aamma taamatut unamminermi psykiskimik imminut unammillilaarnerit. Taamaaliortanngikkutta, unammisanngikkutta, pisinnaasatta killissaa, timitta pisinnaasaa killissaa maluginngitsoorlugu immaqa taava pitsanngornissaq pinngitsuussooq. Ataasiaanngeqalutit aamma Arctic Circle Race ullut pingasut atorlugit 160 kilometerimik ingerlaarneq misilittarnikuuvugut. GM-imut sanilliullugu Arctic Circle Race-imi piffissaq eqqorlugu timip pissatsinnerpaaffilernissaa arlaatigut allaassuteqarpa? Suu, uani GM-imi immaqa takivallaanngitsut unammissutigisarpugut amerlanertigut. Ima 10 kilometer, 15 kilometer, 30 kilometer makkua ilaa. Kisianni ukua Arctic Circle Race takisuujuvoq. Qummukajaarsuit takisuujupput. Taava immaqa taamaattumik ingerlaarnermi intensitetia qanoq tassami sakkortussusaa, pisinnaasat, qanoq taama GM-ini immaqa ila sakkortuumik sukkasuumik pisinnaassuugut intervallertutullu ingerlasinnaasariaqarpugut. Kisianni uani imaattumi Arctic Circle Race-imi ataavartumik ataatsimik takisuumik ingerlaarujoornissaq, uani aamma 10 kilometer ingerlaaraluarutta sukkasuumik tamakkiilluta. Taava kisianni suli 40 kilometer ingerlaaqqittussaagatta taamaattumik. Taanna qanoq timi pisinnaasap takisuunut pisinnaasai. Taava immertuarnissaa assigiinngequtigisorujussuuaa. Qanormi timikkut pissassarneq allaaneruga soorlu assersuutigalugu GM-ertussaatillugu piareersarnermut sanilliutissagaanni? Imatut allaanerujussuartut isigisinnaanngilarput, tigusagassat taakkuupput, taavalu soorunami ilaatigut immaqa una ajaappiarsorneq Arctic Circle-imi annertusinnaasarput. Taamaattumik taakku talit aamma pilluarnissaat pingaaruteqarpoq. Ajaappiarsorluarsinnaanissaq tassani, Sungiusarnissaq taanna immaqa aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Kisianni aamma una timi pisinnaasaa nikerartarami. Ila uani 30 kilometer missaani ingerlaqeeraangatta timitta sukkut reservit nungukkiartulertaramik taavalu immaqa qanoq orsussat assigiinngitsut tamakku nalinginnaat atornerulertarput. Taanna timit allatut qisuariartarpoq. Taannalu taanna timip qisuariaataa, qisuariaatigisartagaa, taanna nalunngittariaqarpoq. Taavalu taanna malugisinnaallugu neriuarnissaq timimmi nukissanik nunguttuunnginnissaq taanna pingaartorujussuuvoq Arctic Circle Race-imi. Ataasiakkaarluni timersuutit, iligiikkaarlunilu timersuutit piareersarnermi assigiinngissuteqarput. Tassami iligiittut timersuummi arsarfimmi isersimaqatigiissut suleqatigiissinnaanissaat taama piareersarneqartussaavoq. Ukiulli sungiusarfiusup aallartiffia aallarniutigeriartigu. Suu, silarsuatsinni assammi arsarnerup tungaatigut ila ukiup sæsoni aggustimi aallartikkajuttarpoq april, maj, juunikkunnilu, tassani angusaqarnerpaajusussaasarluta. Tassani ukioq ataaseq sioqqullugu pingaaruteqarpoq ingammik uani nunanut allanut unammisartunut saqqummiutereertarnissaa qanoruna ukioq sæsoni ingerlanniaripput. Aallartikkaangatta, sæsoni aallartikkaangami samminerusarparput qasujaallisarnissaq. Timi nukkissarnissaa. Taamaasilluni sukkanerusumik aamma håndboldip tungaatigut sammisaqalersinnaasarpugut juullileriartornerani pisinnaaleriartuaarlutik. Taava januar februarikkunni tassaaniunerusarpoq sungiusarneq sakkortusisarlugu. Timikkut kisianni aamma sukkassusaa tassuunakkut sukkatsittarparput naggataatigullu april, maj, juni tassaniusussaalluni topformertarfiat. Piffissaq eqqorlugu timip pissatsinnerpaaffilernissaa qanoq eqqoruminaatsigiviuk imaluunniit qanoq eqqoruminartigiviuk? Eqqoruminaappoq ingammik aamma iligiinni timersoqatigiinni pissutigalugu una timersuut uagut atugarisarput timikkut annertoorujussuarmik nukkiornarami. Taava soorunami pinngitsoorsinnaanngilagut ajoqusernerit ukiup ingerlanerani. Taakku aqussinnaanngilagut kisianni siumoortumik sungiusarnikkut piareersarsinnaasarpugut. Kisianni ilaatigut periasaartarpoq soorunami ajoqusertoqarnera, taamaasilluni aamma piareersimaffiginngisatsinnik aamma takkuttoqariasaarsinnaasarluni. Nalunartaqaaq topformi eqqornissaa. Kisianni tassa taanna sulissutiginiartarparput aamma arsartut amerlasuut atorniarnissaat assersuutigalugu ajoqusertoqassagaluarpat tullissaa aamma piareersimasariaqarpoq. Isumaqarpunga taamaammat immaqa iligiittut topformi eqqornissaa immaqa ajornarnerpaajusartoq kisianni ataasiakkaatut eqqoruminarnerulluni. Aamma assigiinngillat timikkut nukittussuseq aamma isersimaqatigiittut arfineq-marluusut suleqatigiissinnaanissaata piffissaq eqqorlugu takkatsinnerpaaffissamiitilernissaa. Taanna suleqatigiinneq qanoq ilissi pilersaarusiorniartarpisiuk? Aa, ilumoorpoq suleqatigiinneq assut annertoorujussuarmik pingaaruteqarluinnarpoq. Kisianni isumaqarpunga uanga paani iluaniinnaanngitsoq. Kisianni aamma avataatigut imminnut ilikkarnissaat arsartut. Taavalu aamma akuerinnillutik arsartut personlighed assigiinngitsorpassuusut. Isumaqarpunga taanna uanga samminikuusama sungiusariaatsinni annertunerpaaq ilarigaat, inuit ataqqillugit kinaassusaa kikkuunerilu ataqqigaanni aamma suleqatigiinneq tassuunakkut pitsaanerusumik ingerlanerulertarmat. Aamma arsarnissap iluani isumaqatigiissutit assigiinngitsut najoqqutaraluit isertitseriarnissamut periarfissarsiornissaq taakku sungiukkiartorneri piffissaq eqqorlugu takkatsinnerpaaffissamiinniitinnissaa qanoq ittarpa? Aa, tassa taanna suli uanga eqqorniarsarivara qaqugukkut uku eqqunneqartussat. Siusinaarlugit, assersuutigalugu saassussinermut siusinaarlugit isumaqatigiissutit pulasikkaanni. Taava aamma atunngippallaalersugit puigorneqartaramik. Immaqa uanga atukkajunnerusarpara immaqa qaammatit marluk sioqqullugu unammersuarnissamut samminerulertarlugit ataatsimut. Taava ukiorpassuarni sungiusarnikuugatta imatut saassussinermi grundaftale taama taallugit. Taakkua kialluunniit sequnngerlutik imminnut nassaarisinnaasut. Taava taakkuunerusarput aamma ilalaartarlutigit sungiusaraangatsigit assigiinngitsunik. Tassa Panamerikamiut pissartanngorniunneranni peqataanissassinni nalorninartoqarnikuuvoq. Siullermik nalorninartoqarpoq decembarimigooq unammiartussaasut. Taava maannakkut upernaap naalernerani aatsaat unammiartortussanngorlusi. Taamatut ullunik allanngortiterisoqartillugu pilersaarusiorniarnermut tamanna qanoq sunniuttarpa? Erloqinarpoq assut, uagutsinnut taanna oqimaassimavoq aamma piareersarniarnerup tungaatigut. Allanngorneqarpoq maannakkut pingajussaani sisamassaaniunngippat allanngorneqarpoq. Arsartut oqarfigineqartuaannarput unammialerlutik kisiannili aamma kinguartinneqarlutik. Pilersaarusiornerput tassani assut equngasimavoq kisianni allannguisinnaannginnatta eqqartorluarlutigu, isumaqarpunga pitsaanerusumik anigoripput maannakkut taanna. Aamma qilanaarivara takutinnissaa unammialerutta maannakkut angunniukkiarluta. Killiffissi ullumikkut qanoq illit nalilersinnaaviuk? Maannakkut ukiut arnat ukua nunanut allanut unammisartuni ukiuni tallimani sisamani malernaaffiginikuuakka. Isumaqarpunga aatsaat taamak nukittuut inissisimalluta. Arsariaaseq timikkut nukittussuseq imminnut nalunnginnera. Taava aamma inuusuttut pulateriartuaartut. Amerlasoorpassuarnik imaqarpoq taanna isumaga imatut inissikkaa aatsaat taama pikkoritsunik uanga peqataaninni landsholdeqartugut. Kisianni suli pikkorinnerusinnaapput. Kisianni taava arsartuit ilai nunatsinni pissartanngorniuttussaapput aprilip aallartilaarnerani. Ja. Taanna klubbiminnut kakkannerpaaffissaq tassani eqqorniartussaavat. Taavalu qaammat ataaseq sinnilaannguarlugu qaangiuppat ilissi aamma unammiartoqatigiittussaallusi. Tamatuma ataqatigiissinniarnera qanoq ippa? Ikastimut landsholdssamlingerialerpugut 26. marts. Ulloq taanna GM aallartittussaq tikissapput ulloq taannalu unammillutik. Unammiarnissarput, angunniukkiarnissarput nalullutigu taamatut inissinnikuuarput kisianni piaaraluta piareersarnissaq tassunga inissinnikuuara pissutigalugu GM-imut sungiusareerlutik sivisuumik GM-imi taava aamma sungiusaatitut atussagamikkut. Isaasalerlugu sapaatip akunneri marluk sakkortuumik sungiusassapput. Eqqissisimaalaarlutik taava VM-imut angunniukkiarlutik. Tassani takussavagut kikkut timikkut nukittunerpaasussanersoq sapaatip akunneri taakku marluk qaangiuppata piffissami tassani.